ilusad sõbrad, tere tulemast siia Peeteli kirikusse. Nagu ma Eeriku käest just kuulsin, siis teil juubeliaasta on rullumas viimaste peatükkideni. Pelgulinn, võib-olla linnade mõistes ei ole väga vana ja haridust on ometi siin meie kandis antud 110 aastat ja teie koolil 60, nagu ma kuulsin, nii et soovin teile ka palju õnne nende ilusate ümmarguste aastate puhul. Omalt poolt on muidugi mul kahju, et need taudiaastad olid vahepeal, sest meil Pelgulinna gümnaasiumiga on olnud väga suurepärane koostöö. Oleme näinud teid siin jõuluaktusi pidamas. Loodame, et seekordne sügisene laine, mida nad õnnetust natuke kraaksuvad, ei tule väga kõrge. Saate jälle siia jõuluajal tulla, olete muidugi alati meile siia oodatud. Ühtlasi tahan teile meelde tuletada, et täpselt nädala pärast laupäeval 28. mail on siis avanevad Pelgulinna päevad. Pelgulinna seltsiga meil on olnud algusest peale Peeteli kogudusel väga suur koostöö. Pelgulinna seltsi inimesed on olnud koguduse taasasutajate hulgas, nii et kasutan juhust. Mul ei ole küll otsevolitust antud, aga ma usun, et võin Pelgulinna seltsi nimel ka kõiki kutsuda alustusrongkäiku järgmisel laupäeval, täpselt nädala pärast, ning päev pärast seda pühapäeval on siis, nagu te ilmselt hästi teate, hoovikohvikute päev. Võimalik, et paljud teist juba osalevad selles projektis. Omalt poolt siin Peeteli koguduses me teeme seda projekti nüüd teist aastat, ka meil on pühapäeval plaanis hoovikohvik seal õues torni kõrval avada. Ja nagu me kõik kahjuks liigagi hästi oleme kursis, siis see aasta on alanud raskelt meie sõpradele Ukrainas. Neid toetada siis sellel aastal siis Peeteli hoovikohvik on Ukraina teemaline, ehk siis seal müüvad ukrainlased mitmeid soolaseid ja magusaid maiuspalu. Järgmisel pühapäeval olete oodatud ka meilt kirikust läbi astumast, tornist Pelgulinna peale pilku heitmast ja ka hoovikohvikust osa saamas. Et me soovime meie Ukraina sõpradega olla solidaarsed, nagu te näete ka värvidelt siin seintel. Küll, et see maa on suures osas sõjast pääsenud, aga mitte kõik. Ikkagi need osad piirkond on väga palju kannatanud, nagu me ka uudistest iga päev näeme. Nii et tere tulemast nendele üritustele ka nädala pärast. Soovin teile ilusat Pelgulinna gümnaasiumi kogukonna päeva. Tean, et muusikud on hoolega harjutanud, vaim on valmis. Usun, et kontsert meil tuleb tore ja veel kord tere tulemast meile. Meil hakkavad laulma Pelgulinna gümnaasiumi kõige väiksemad lauljad esimestest klassidest. Nii et me palume erilist vaikust ja tähelepanu, sest neid on ainult 5 tükki. 2 laulu tuleb esitada.
Lastekoor laulab tegelikult kõigepealt Karin Tuule kodulaulu ja siis pärast kuulete sedasama Viire takkat ka, mida siin juba on näha. Vot nii, jah, aitäh!
aplausi kooridele, koorijuhtidele ja Philippile, kes saatis segakoori.